Sile manzi. Yandiyala loo nto ndenzela yona kanjani nokopa. Yes. Milayithi. Milayithi. Layithi. Life asekasi, yeah, kumnandi apha ekasi. Yeah, life asekasi, yeah, kumnandi apha ekasi. Ekasi sibhizi ngabantu babantu, buya ndibawela sidibane egaraji. Tsuba ngathi ndizinikele etywaleni, kodwa asoze ndibuyele edikeni. Life asekasi, yeah, kumnandi apha ekasi. Yeah, life asekasi, yeah, kumnandi apha ekasi. Ekasi sibhizi ngabantu babantu, buya ndibawela sidibane egaraji. Tsuba ngathi ndizinikele etywaleni, kodwa asoze ndibuyele edikeni. Apha ekasi sivusa icase, uba ukopola sikuvise netaste. Xhoma njani ungenayo nebase, majita ayathetha kodwa cula ilace. I be doing this shit on my pace, ndithathile ugela nashiye netrace. Entombini andiyinge feelings, into endiyifunayo kuvezelwa ii-titties. Naphaya esky senza ifilim eblue nogirl ukopola umjita offline. Majita akhala ngokhala uxhome kakhulu embiza ngomine. Umjita ebembiza ngowifi kuthi network simtritho kwewifi. Shoti ngathi senza cipher, niggas be do anything for the kasi. Nelapho limanzi zopurek hleli phezulu asoze ndithulek. Tshate negame anxibi nedurek kodwa xa ndixabela ibhidi yimuren. Apha ekasi uthi ugela ungamazi aculela ingoma kho ilayini uyazazi. Ukusuba ke nam ndazibasele kodwa ngolife asekasi ndiyabulela. Life asekasi, yeah, kumnandi apha ekasi. Yeah, life asekasi, yeah, kumnandi apha ekasi. Ekasi sibhizi ngabantu babantu, buya ndibawela sidibane egaraji. Tsuba ngathi ndizinikele etywaleni, kodwa asoze ndibuyele edikeni. Alo? Alo? Khawuleza fana ndizoba late. Khawuleza fana ndijonge ixesha. Akalijonge. Oh, manje uzoba late man. Ngifuna ube late ke. Ngifuna upase ufunde. Ufunde. Buya kwakho esikoleni ufunde. Undibonise homework. Because andifuni ufeyilelwa nguwe. Ndidlala nini? Fanini. Buya kwakho esikoleni. Ufocus kwizinto zakho zesikolo and then uyahamba uyodlala xa sowugqibile ukwenza izinto zakho zesikolo because andifuni ufeyilelwa nguwe. Okay. Xa ndijonge wena ndijonge i-future bright apha kuwe. Okay. And ke ngoku uyayazi mos uba umamakho wasweleka mos. Ushiyeke nam ke ngoku. So izinto ongazithandiyo ndixelele because mna ndikhona for wena. Naxa kukho abantu abakubhulishayo esikolweni ndikhona. Nxiba ibhanti fanele. Ibhowa. Hambe kakuhle ke friends. Okay. I'm speaking to Detective Robert. Yes, you're speaking with Detective Robert. All right. We sent someone all the way from Mpumalanga to help you regarding this case of Luthando Mapindichala. Who Do you is know he? Luthando Mapindichala? Yes, I remember him. Right, not phelile time. Tiskatka ukwajiving. Ethi block stand up nazinja zam. Ima. Hayi, so. Sonke. Angincelanga wena. Hayi uzokwabeka. No, uzawuzibulala le ntwana. Oh, ndafika apha kule nto isisithukuthezi. Bayibulelanga, bawubulelanga xa ndizona ndizokubulala ngokwam. Yim inkosi apha. I'm the only king. Hey. Siskatka ukwajiving. Ethi block stand up nazinja zam. Siskatka ukwa. Mamela ke mphathi, mphathi wami, sendifikile mani apha eMonti yabo. Ndiyayicinga laa nto ubuyithetha yokubana ngaba ndizawuncedisa uRobert. Ndizawuyenza mani mntakwethu, ndizawuyenza ngoba ndiyacinga into yoba inintsi mani le nto uRobert abhekene nayo apha, cause ikhona into endiyisolayo nangaye, kodwa ke ndizawuyenza. Ewe, yabona amarhanisi awo. Nje, Wagen. Ukhona. Zonke nandifunile ndihamba ngalo. Uyazi ncwadi zithi my children my Africa. Uyazi my Africa my Africa. Dawe umntakwethu wena. Umntakwethu afuna ufana notamso, otamso ntuhlebe. Abafunda. Tu, bafunda ngaba. Bangayi bangabaphathi abakwethu bafunda. Ndim ofuni le. The king and the king one. Andibufuni. Come on. Wena mkazabe wa awufani wena corporal. Now utamso. Ndizawuyenza le nto ndindifumane into yoba kwenzeke ntoni ngalo mfana, ufe xa bekutheni. Ndizawuyenza, ndizawuyenza but okay, ndiyakuva. Ndizayilungisa naleyo, ndizayilungisa naleyo. Noko izinto ezincinci ezo, but into engxamisekileyo le kaRobert. Kuba sendilapha ke ngoku, ndizawuzama ke ndiyikhawulezele. Ewe, okay ke, okay. Enkosi ke bawo. Sure. OoRobert iinto abazenzayo. Sami samafutho yutsegele ibelwa. Hey, yabona uphethe uyatya wena, kodwa uyayazi uba kuthiwa masenze nto, awudiko ukuthi Jongele ntona. Uyijongile, uphethe ipayina, uyatya wena ngoku. Ufuna uthela manje? Oh, jone, mamela. Wena wondla wena wedwa. Siskatka ukwajive. Ethi block stand up nazinja zam. Yabona Robert, le nto yakho yokungawenzi umsebenzi. Ndithe andiyithandi le nto yokuthi andiwenzi umsebenzi, because ndizamile nje ukubonisa uba kutheni ndingawenzanga umsebenzi kakuhle. Kaloku Robert, Uzandijongisa awenzanga ngomphathi. umsebenzi kakuhle, wandiqokolela ezi zinto, wandiqokolela ngolu hlobo undiqokolele ngalo. But bekungamelanga uchithe ixesha lakho lomsebenzi kwezinye iindawo. Kutheni ufowukhasa kwezinye izinto ixesha Ufuna lomsebenzi? ndigxothe emsebenzini wa? Ndifuna ukugxotha. Uzayithanda uba ndigxothe emsebenzini? Robert, nexesha logxothisana nawe, ndifuna ikheyisi mna isolveke, mfondini. Nam ndiyafuna uwenza umsebenzi, qha ndixelele uba ndibethekele ngintoni. Ndixelele nje, kandixelele. Kutheni zasoloko unengxaki nje Robert xa funeka wenze umsebenzi wakho? Kwenzeka ntoni ngawe? Eyi bra, ufuna undijongisa ngomphathi ngoku, ndilahlekele umsebenzi ngoku. Iza konwabisa loo nto. Uzayidiskhasa nomphathi wakho ke leyo, awuzuyidiskhasa nam. Mna ndigqibile uthetha ngoku. Awuwenzanga umsebenzi. Masenze lesize Kwelam leyo. icala awuwenzanga umsebenzi. Masenze lesize leyo ngoku, cause ndiyayibona le izawusixabanisa. And ke ngoku angeke afune uxabana nawe mna bra. Ndifuna senze lesize leyo abaDlamini bra. Masenze. Lapha ke nafumana khona isidumbu sikamafundityayo. Okay. Wayelele apha. Oh, okay. Le ndawo. Yeah. Uqiniseke into yoba waqokolela yonke into ebekusakuze uyiqokolela? Nabo ubungqina xa phinde uthembe wenza umsebenzi. Okay. Mama, come. Zii-drugs, Moses. Ndisithathile istatement le nto xelela yona, bamela yona. Jonga ke, mamela ke, phelile le mbudane ngongolu hlobo. Yani bathi awuzuphinde uyenze le nto, le mistake uyayivala olu hlobo. Dlamini, Dlamini, ingathi asizuvana. Uyakwazi nothi Dlamini namhlanje. Into enze ingathi andiwenzi. Waya kule ndawo ithengisa ii-drugs. Into enze ingathi andiwenzi umsebenzi. And bukhona umkhulu wapha. Bathini nale nto? One step, two step, na HIV yam. Uqokolele wonke lo mntu uthengisa ii-drugs kule ngingqi. Uyadiva? Uyenza nto njalo ke. Ukhona nawe mos ngoku nithi. Oh, ndikhona. Ndikho uba mandenze umsebenzi wakho kwingingqi Awukho yam. yena ngoku. Ndikho uba mandenze umsebenzi wakho Awukho kwingingqi yena yam. ngoku na. Sizawuncedisana lo ngoku. Le nto ubuyifuna wena. Bungafuni loo nto wena. Bobungafeyilanga ukwenza Yini, umsebenzi ubungafuni wakho loo nto nawe? ngekungancedisani. Phendula le nto ndiyibuzayo, bungafuni loo nto wena na. Ukuba ubungawufeyilanga umsebenzi wakho ngekungancedisani. Uthetha ukuthini xa usithi ndifele umsebenzi wam? Caba ndiyale nto ndiyenzayo. Ndithe ndiphakamisa. Zange ndiyibone kaloku. Awuyiboni? Zange ndiyibone kaloku. Boni. Ndandihoyele isidumbu esasilapha. Selike i-academy ixesha elide kangaka kanti awuboni. Wafuna izipeks. Mfondini, kwaye uplastiki bakasipapa bophatyele ntoni mfondini? Ibe midlala mfondini, ndikwazi into yobana ndikwazise ebuhlanti, ndikwazise ebuhlanti. Noko nize ezantsi kwempumlo, noko lisindike ithumba. Yabo, Ndifuna ukwazisa butywala obubhodlayo, ayikho enye into. Ndifuna ukwazisa phaa eplani uba ufikile kaloku ukuzikhala ubhizana utsolobele ngunozinto. Ndifuna ukwazisa phaa ihambe njani. Okay, hamba sambe. Bulela mna uba ukwazi uba ukhe wafika bafondini. Bosikhali bobhizana bobutsolobendongo bonozinga bothithiba. Hayi, ifikile le ntwana, isuka esikolweni izozazisa apha endlini koJojo uba nayo ngumntu. Songena phansi, cela ezintonyameni, cela zemnyango, sigalela abantu sihamba kushela. Hayi, hlala ihlapha. Sho, fondini. Luthi kukwakwa? Efondini, ndiyeke noba ndihlala phi, man, ndiyeke. Ndiyeke. Iyafana nawe le ndlu. Iyafana nam. So yintoni etyayo? Iyafana nawe. Yintoni etyayo? Wakhe waya kweyam? He, noba ungane-double story, noba unganantoni na, okusalayo indlu nam ndendihlala kuyo. Hey, fondini. Hlala ke. Uzandixhomela uthini? Awunamali kule ndawo uhleli kuyo nje. Ungathethi kakhulu ngokulo, funeka siphangele. Awunamali kule ndawo uhleli kuyo. Ulela loo nto kwamanyanga anzima ngoba besingamazi angaphumelela. Siyamamkela ngokwasesikweni apha esiXhoseni. Kezeni babe ngokwephumelela esikolweni, eme umzi, asebenze, ebe nabafazi umzi, avuse umzi wam umzukulwane. Ndiyavuya, ndiyabonga. Gaya otywala. Ungathi ibhotile wethu uphambene na king kodwa usemsebenzini. The only king kustrat ndim. Ngoku ithi loo nto leyo ngonxila ungekayigrumbeli le ntwana. Uzangumela. Nini? Xa bayemba yes. King. Oh. Uphambana mani wena, uthe ngathi uphambene. Mamele. Ayinokubulala mem. King, le light lena funeka siyigrumbele lena mani. Ayothi Linda uthi zeke zeke. Tshisa mna lena nini bahlala lapha ngendlu wena noma. Hayi. Asuphambana man king man wena man. Ubethe. Suphambana king apha man. Kona umntana. Oh, sure, ngile nguwe. Oh, ndisekwazi xa ukhona umfusa. Oh. Ilanga liyatshisa wena ankile. Umntu ulala avuke ixesha lisajikeleza endaweni eyi-1. Yho, liyatshisa mna. Wenza ntoni ankile apho na? Vale, vale toilet. Right, wena. Yho, unqabile awukho mana ankile. Ubuphi na sa? Ngagqibela kudala. Tshana kaloku kunje. Tshana. Usibali. Yho, hayi nalo. Nosibali. Yho, ubukwakhe. Ndinomama omnye, u-anti wam. Siyigrumbele le ntwana man. Zeke. Nesiyigrumbele ngoku iphilayo le ntwana lena man iphambeneyo kwayo. Ema. Ewa. Hayi. Ngisebenza kabuhlungu wena awufuni kakhulu. Ah, ndikhona ndizayisela mani, xa ndisela utywala na wena kandiphambenanga mani. Funeka le ntwana mani. Uphangela kakuhle. Khona mna nje. My baby. Mqondo, hayi, mandisingqubeka phaa ku-anti wakho. Uyabo? Ngazi uba nawo wena. Kambe ikhona futhi izinto endifuna ukuxelela yona. Yintoni leyo nto? Maki. Akhange khe kufike mfana. Heyi, ankile, ikhona into eyenzekileyo mana. Akhange kufike mfana. Ndithe xa ndifika apha ndifika kukho iphara elitsiphileyo liqhunywe. Yho, Thixo bawo. Ngubani, uyamazi lo mntu ebelapha? Because oko xa ndimbuza uba ungubani uthi ungunyana wakho yena. Oh, okay. Yabona ke. Thetha kanye ngqo. So unonyana oliphara nyhani ankile, unyana wakho liphara. Ayi, mtshana, ayilophara iliya. But ankile, hayi, ayililo lina ndilibona. Uzenza iphara. Uyazenza. Uzenza iphara kakhulu, mtshana. Mayifela. Asikhulu abade bafike nayo nokorporal kanje. Jo, ngiphathele into ezimnandi ezikhala. Ayeza utyela ibhayina lam le light. Uthi soka esi. Funa uthi soka mfana. Ayeza utya ibhayina lam le light le. Theko mayifena kudala. Ayeke kuwenza izinto emnxilweni man king man. Babe. Le light lena funeka awurhathi bengafiki lapha le light. At least noba siyigrumbelele ngapha ya man le light. Ethafeni man. Inja isoka inja. Ayisemele light wena cha. Yebo, le- Uphi man uzothi umncinci bathini? Iseyifuna uzenza ingonyama bendini laa ntwana. Yeyi, ndambona wayefuna nondibamba ngewashingi ankile. Jonga, wayendiphathele ifolokhwe laa mjita wayequnyuka. Ankile akazenzi phara, ulile. Oh, ngoku ingekhoyo. Ujonga ankile, uzawuphaphama seyiphelile laa mjita, njengoba uthi wena usazenzi phara. Akazenzi ankile, ulilo. Hayi, ulilo, ndixela ngamajele ankile, kwakukubi apha endlini ankile. Kwakukubi, ndoyika nolala ngalaa mini, ndicinga uba angaphinde abuye oomakhelwane baphume. Kubi. Oh. Hayi, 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 liphara ankile unyana. Sefuna ama-5K. Ngenekasi lam hamba nabo sugar mama, shisibhenge ngegoni leqela u-7 rounds, either you eat kanye uzoba liphara larhagidola amatyani mbangambanga siso singaka umntana ongaka makabanjwe, tata ongaka umntana ongaka makabanjwe. Mse-rehab. Kaloku yonke le nto izawulungiswa ndim yonke. Ayilungisa ankile. Kaloku yima ngoku, apha endlini ndim iphethe. Uyayiva? Ya. Mangabi ngathi So nguye nina ngokuphethe. ningamasebe kaloku. Uyaqonda? Xa nithenwa yotheneka, uyaqonda? Naye samxelela njalo. Hayi, makatheneke ankile, iyaqhela laa mjita. Ya. Makatheneke. Kambe Yho, Ye-timer. Nansi, nangu, nangu, Ye- nangu lo mjita. Yazi, itimer yayazi, yazi, yayazi into edibene. Mamela kwenzeka ntoni lethi. Itimer jonga, mamela kwenzeka ntoni. Uyabo lo mntana lo. Uyabo lo mntana. Uthi ngumnta uthi ngumntana otheni lo? Akamameli. Akama Wena yiba ndifuna Angeke ukuxelela uqhubeke, wena uba ungukabani. Wena usende lam. Kutheni ningazazi into zoba Uhlala bedlini wena. Uhlala. Jonga, uhlala lapha ke wena, awuzonduka hlala. Mini uhlalaji. Uyangcola kwedini. Ankile. Kwenzeka ntoni Fatima? Kwenzeka ntoni? Makasere, masibethe imali. Sazi lo hlelo lobhuku apha kobo Ringa lelayithi kanjani? Hayi, uyahlafuna andila yazi bakhandithi imini yonke. Oh sit wena uyatya, uyahlafuna umntana lami ekotena babazali bakho uzazwela le nto ungakwazi uthetha. Sawuphaphama sekulate ankile. Yabo? Akanani endazi. Ndiyathetha. Ngola bantu omosha abantu apha. Ndithetha, ndithetha. Yazi wena. Yazi wena. Hey. Uyambo? Hey. Uyambo? Hlala phansi. Hey. Ankile wayefuna undibamba ngewashingi lo mjita, wayefuna undibetha. Wayendiphathele ifoloko. Uzasibulala lo mjita ankile bendlini. Uzasigqibela ifoloko lo mjita. Utheni ngathi umamela lo mntana nje, ngathi xa ethetha ingathi unento Nawe Kodwa la yabona ke ngoku ufuna uxatyaniso ngabantu abafikayo angabaziyo emakethe. Ingathi apha endlini nini bhetha ngoku. Ayindini bhetha. Xa ndithethayo thula. Mamela endikuthethayo. Thanda. Ankile. Lo Ewe ankile. nyana wami nyhani. Hayi ndiyam. Ndaye ndafumanisa. Hey, yazi singavana mna nawe xa uno. Ayekuba ne-attitude yakhe. Yazi ndithanda ukuqaphela. Yazi ke mna nalaa way yombona umntu. Mna nawe singavana. Yebo xa uba right uyeke nto uzitshayayo. Jonga, susidalele, susidalele. Yeva. Susidalele, yeva. Nawe uyazidalela emzini wakho. Yes, akanandlu. Ankile kamxelele. Yabo Fadela. Awufuna undive, yabo ufuna undive wena. Kabani apha? Yazi wena. Kwadini. Sundikhomba. Beku awu beku. Ndiyahamba ke yabo, ndiyahamba apha izolelini. Gxothwa ngulo mntana. Ndishitshe za ekhaya Fadela. King. No man. Le light lena man, ifuneka senze plan ngayo fast le light lena. Yabona Two. I die, I live and I live Le light again. lena funeka siyigrumbelele le light, uyafuna ukhuluma le light lena. Mayifuna. Siyazibona, siyazibuya. Hayi, akwaba yakhona. Kwadini ikhona. Nje 20 rand man. Ikhona Ankile. kwadini. Ngothi kaloku. Ankile. Ngesivusi. Ankile. Ufuna. Seyeshop. Zame manene manene. Akuthengwe, uthenge. Into nto uzidalela nawo. Hey, Jambo. hey. Bana uKing, King. Ziyakushiya ingqondo, uyaphambana. Ingqondo zakho zimkile. Yimi ko Ulibele uba kusetyenzwa njani apha. Yebo, awunaxelela mna wena uphaa emsileni wena. Awufike ntamzo Funeka le ntwana umntu angafiki lapha. Father, ntoni la pinga ndacela na Father man, kalojonga yabo. If ever if unikile lento ne, ndingazikhawuleza ndikubethele iyadi fast, unike lento. Into kanjalo. Mfana wam, yenza kuqala sibone, yenza kuqala sibone. Sibuza siphethe. Lapha kwa kamera ngaze siphethe. Kwasona ingenzeka kwanguwo wabolekisa ngaso. Ngibhekile nakashana la wena. Sandibone kuti amakoporo nala wena time na. Jonga. Ba unike 20 rand yabo. Khawuleza ndifumane Makwenzeke ngoku kaloku mfana wam. Asithethi ngento engenzekiyo. Ndimani, ufuna na? Sifumana kanjani esi sibethi nakanjani? Kodwa ulala ngapha. Jonga mani mamela Father man, ndicela man. Ndicela nje man. Nje 20 rand uzokwazi. Jonga. Zikhawuleza ndibethe ngoku nenze ngoku. Umntu ubhatalwa ngomsebenzi. Uyasebenza uyabhatala. Uyaqonda? Ah, ukuzibala wakho la wena. Ambomtshekisa kakhulu. Kanje uzayifumana lapha ku. Uwe kanjani wena nekulanye liya kanjani wena ingathi kunobhethe la wena. Ya. Kodini? Hayi Ndiyibhethe. Ah okay jo. Mamela man otherwise Father man. Ndiyabuya ngoku ne? Ndiyabuya Father. I'm coming back. Zezibukwayo. I'm coming back boy. Ya kodini. Coming back time boy. Ba uphile. Ba. Yes boy, I'm coming back. Kodini? Andiyazi ingandibiza ingxaki. Coming back boy. Ubuya kwa uba ithini.